Terza-d ass n larebɛa lwilaya n Tizi Wezzu teɣlift n lbusṭa d ttawilat ijdiden usiweḍ neɣ les technologies de l'information et de la communication, Massa Zuhra Derduri, anda d-tẓur tesɛa imekwan n tkebbaniyin icudden ɣur aḥric-ines. Ama di Friḥa, ama deg Ɛeẓẓugen neɣ di Tizi Wezzu, Massa Derduri testeqsa ixeddamen d yimḍebbren amek i tteddu leqdic d imezdaɣ, ladɣa deg wayen yeɛnan aḥric n tedrimt neɣ asufeɣ n tedrimt, tilifun, internet d wayen nniḍen. Taɣlift Derduri tewɛed akken i setta wagguren i d-iteddun ad d-nnulfun i lwilaya n Tizi Wezzu xemsa lbiruwat n lbusṭat yettneqqilen neɣ les postes mobiles. Akken tewɛed ad d-ilin sin lbiruwat n lbusṭat nniḍen, yiwen di Ɛeṭṭuc, wayeḍ deg At Zmenzer. Deg wayen icudden ɣur tilifun d internet, tewɛed Massa Derduri akken ad d-yili usenfar usiweḍ n 1200 ikilumitren n la fibre optique. Akken diɣen ad d-yesfaydi weḥric lbusṭat di lwilaya s 160 les ordinateurs. Di temdint tajdiṭ di lbusṭa Ɛennan, testeqsa ɣef lkarṭat uxelleṣ n tedrimt i d-yeffɣen i kra n wid yesɛan CCP, d amkan ula d nekkni nesteqsa-tt ɣef leqdic-agi-ni, ad s-id-nsel. Madame, au vu du registre que vous avez consulté, comment trouvez-vous le service en matière de remise de ces cartes ? Non, c'est bien organisé parce qu'il faut relever une carte, on ne la donne pas à n'importe qui. On prend la pièce d'identité. La pièce d'identité, il faut retrouver la personne, lui donner la bonne carte. Le problème n'est pas au niveau de comment, ce que l'on souhaiterait, c'est que les gens viennent rapidement reprendre leur carte. Parce que tous ces clients qui vont prendre les cartes vont pouvoir utiliser les distributeurs automatiques, vont pouvoir utiliser les TPE. Il va y en avoir 14. D'accord ? Comme il va y avoir 14 nouveaux distributeurs automatiques dans la wilaya de Tizi Ouzou, eh bien, ça fera beaucoup, beaucoup de monde en moins dans les bureaux de poste. Et ça va améliorer le service. Tirza-agi idumen ass kamel, ḥeḍren-tt-id lwali n Tizi Wezzu, Ɛebdelqader Buɛezɣi, aselway n l'APW Ḥusin Harun, d la députée Wrida Lɛerfi, d yimḍebbren ɛlayen n weḥric n lbusṭat d tilifun. Yegra-d kan ad d-nini, aḥric n lbusṭat di lwilaya n Tizi Wezzu iseɛɛu-d i tikkelt ar tayeḍ sin iɛekkiren, yiwen d lqella n tedrimt i usufeɣ, wayeḍ d tukerḍa n lbusṭat. Kra qqaren sin iɛekkiren-agi-ni mcudden gar-asen. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.